ဒါမှကျွန်တော်တို့အိမ်မက်တွေအကြောင်းကိုကျွန်တော်တို့ပြောနေပါတယ်ပြီးခဲ့တဲ့ကျွန်တော်တင်းငွေနေတရားဟောတဲ့အခါမှာလည်းအိမ်မက်တွေကိုဘလို့အနက်ဖွင့်မလဲ unlock the drinks ဆိုတဲ့ကျွန်တော်ဝင်ငါခဲ့တယ်အခုရပိုင်းဆိုရင်ဘုရားသခင်ကညတိုင်းမှာအိမ်မက်ပေါင်းမြောက်များစွာကျွန်တော်ကိုဘုရားကပေးမှတ်တယ်သူစနဲ့အိမ်မက်တွေကိုယ့်ရဲ့အိမ်မက်တွေပဲမဟုတ်ပဲနဲ့အချို့သောသူတွေမတ်တဲ့အိမ်မက်တီဘုရားသခင်ကဝင်ခွင့်ပေးတယ်ကွန်ပျူတာပညာရှင်တွေအခုဟက်ကာတွေကအဝေးကြီးကကွန်ပျူတာထဲမှာရှိတဲ့စာတွေဓာတ်ပုံတွေဗီဒီယိုတွေကိုဝင်ဟပ်လို့ရတယ်ဝင်ပြီးတော့ယူလို့ရတယ်ရုပ်လောကမှာတော့မှသူများကွန်ပျူတာထဲဝင်ပြီးတော့ဗီဒီယိုတွေဓာတ်ပုံတွေယူလို့ရတယ်လို့ပဲဝင်ကျင်လောကမှာလည်းအခြားသောသူတွေရဲ့အိမ်မက်ထဲကိုဝင်ပြီးတော့ဝင်ရောက်ပြီးတော့ကြည့်ရှုလို့ရတယ်ဝင်ကျင်လောကမှာဒန်ယေလကနေဘုတ်ကနေစာမင်းကြီးရဲ့အိမ်မက်ထဲကိုဝင်ပြီးတော့ဘာတွေမှတ်ခဲ့တယ်လဲဆိုတာပြန်ကြည့်လို့ရတယ်ဗီဒီယိုကားလိုပဲကြည့်ပြီးတာဟာကိုနောက်ပြန်ကြည့်ပြီးတော့ပြန်ကြည့်လို့ရတယ်မနေ့ညကမှတ်ခဲ့တဲ့နေဘုတ်နေစာမင်းရဲ့အိမ်မကြီးကိုဒန်ယေလကပြန်မှတ်လို့ရတယ်ဘယ်သူတွေဘာအိမ်မက်မှတ်တယ်လဲဆိုတာဝိညာဉ်လူတွေကသိတယ်အိမ်မက်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အမြင့်ဆုံးအစင်ကပထမကတော့ကိုယ်နဲ့ဆိုင်တဲ့အိမ်မက်မှတ်တယ်ပြီးတော့နိုင်ငံနဲ့ဆိုင်တဲ့အိမ်မက်မှတ်တယ်ပြီးတဲ့ကောင်အခြားသောသူတွေရဲ့အိမ်မက်ကိုအနက်ပြန်နိုင်တယ်နောက်ဆုံးအစင်ကတော့အခြားသောသူတွေရဲ့အိမ်မက်ထဲတွေဝင်ရောက်ထိုးပေါက်နိုင်တယ်ဝိညာဉ်လောကကြီးထူးဆန်းတယ်ဝိညာဉ်လောကကြီးထူးဆန်းတယ်မကြခင်ဘာတွေဖြစ်လာမလဲဘသူတွေဘာတွေလုပ်တယ်လဲဆိုတာဝိညာဉ်လောကမှာအားလုံးသိတယ်မတ်လ12ရက်နေ့မှာဖျားသခင်ကကျွန်တော်ကိုကောင်းကင်နိုင်ငံရဲ့အစည်းအဝေးကိုခေါ်သွားတယ်ကောင်းကင်မှာကောင်းကင်တမန်ကြီးအများကြီးကရုတ်တရက်ပေါ်လာပြီးတော့အလင်းနန်းနေအလုံးပတ်ချလဲဝိုင်းတာတို့ညတကောင်ညမှာကောင်းကင်တမန်နေအလုံးကမတ်တရက်နေတာတွေ့တယ်အဲ့ကောင်းကင်တမန်နေအလုံးကအနီရောင်ကောင်းကင်တမန်နေအများအပြစ်ကောင်းကင်တမန်မြင်ရင်အဖြူရောင်ပဲမြင်တယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီညမှာဖျားပကင်ကျွန်တော်ကိုပြတဲ့ကောင်းကင်တမန်ကအလုံးဟာအနီရောင်သူတို့လက်ထက်တည်းမှာလက်ထက်မှာလက်နက်တွေခြင်ထားတယ်သူတို့ရဲ့ကိုယ်ခန္ဓာကနေပြီးတော့မီးပွားတွေထွက်တယ်လူတွေကအဲ့ဒီကောင်းကင်ကိုမျောကြည့်နေတယ်လူတွေကအဲ့ဒီကောင်းကင်ကိုမျောကြည့်နေတယ်အဲ့နဲ့ကျွန်တော်မျောကြည့်တော့ကောင်းကင်ကနေပြီးတော့မြေကြီးပေါ်မှာတရားစီရင်မဲ့အချိန်ရောက်ပြီဆိုတော့ဆုံးဖြတ်ချက်ဆုံးဖြတ်လိုက်တာကြာတော့ကျွန်တော်မြင်တယ်ကျွန်တော်ကြားတယ်အဲ့နဲ့ကောင်းကင်တမန်တွေကရုတ်တရက်ပူထင်ရှားလာပြီးလူတွေကမျောကြည့်နေတာအပေါ်ကနေပြီးတော့သူရဲ့မီးဆက်လက်နဲ့မြေကြီးပေါ့ပြစ်ချတယ်။တောရုံနဲ့ဂေါမောရာကိုမီးပိုးရွာတယ်လို့ပဲ။ထူးဆန်းတဲ့ဗလက်တွေနဲ့မြေကြီးပေါ်ကျလာတယ်။ကျွန်တော်ကအဲ့ဒါကိုမြင်တော့လူတွေကိုတတိပေးဖို့အိမ်တွေကိုနှိုးတော့တော်တော်များများတွေကအိတ်ရထဲမှာအိတ်ပြောမိသားစုတွေနဲ့ဖြစ်စီတော့မယ်ဘုရားသခင်။ဘုရားသခင်အမျက်တော်ပျက်ရောက်တော့မယ်ထားတော့အိယာထဲမှာမနေနဲ့တော့အိပ်ပျော်မနေနဲ့တော့ထတော့လို့ခေါ်တော့တချို့ကတလန်းချင်းလန်းနေတယ်ဝိညာဉ်ရမှာအိပ်ပျော်နေတဲ့သူတွေဘာသာရေးထဲမှာပျော်ဝင်နေတဲ့သူတွေလောကနဲ့လောကသားတွေအတွက်ဖျားရဲ့စီရင်မဲ့အချိန်အမျက်တော်ခံစားမဲ့နေ့ရက်တွေတစ်ခုပြီးတစ်ခုကြောက်စရာကောင်းလောက်အောင်ရောက်လာတော့မယ်လို့ကောင်းငင်ပုံကဆုံးဖြတ်ချက်ချလိုက်တယ်အဲ့ဒီအိမ်မက်ကဘလောက်ထူဆန်းလဲဆိုတော့3နာရီနဲ့15မိနစ်မှာကျွန်တော်နိုးသွားတော့မျက်လုံးဖွင့်လိုက်ပြင်မဲ့အိယာကနိုးပြီးမျက်လုံးဖွင့်လိုက်ပြင်မဲ့ကျွန်တော်အရှိမအဲ့ဒီမြင်ကွင်းကြီးကမပြောက်ဘူး5မိနစ်လောက်အဲ့မြင်ကွင်းကြီးကမြင်နေရတယ် TV ကြည့်နေတယ်လို့ပဲအဲ့ဒီမြင်ကွင်းကြီးကိုကြည့်ပြီးကျွန်တော်တကူလုံးတုံတယ်အဲ့ဒါကမတ်လ12ရက်နေ့မှာမြင်မှတ်တယ်ဖခင်ကတတိပေးပါထားရမယ့်အချိန်ရောက်လာပြီ။သ
Tati yaya me chen yau labi. Saka yaya me chen yau labi. Loka dane payata kweme chen yau labi. Tone say kweme chen yau labi. No tamune apio meredu kweme chen yau labi. Loka re maro ne chen lo veni me so yino. Kanzi at kube chide. Payaye emye be kayame. Did it no tani de winyin on etware duriaro. Kanzi a kongji mingla de miyayi chide. Kayamek aumin jini emyayi chide. Eddie. Mashla Saniyani Nyama Bidia Taku be the cook of Babama Tabawa Nalini Chapamangalin Lode 7x3 A Kongi Moya Seaways on Pitcher Kongi and Boya Seaways on Pitcher Piatakinga Shake the Nation Shake the whole art Kabahayu Kai Lonibi Kongi and Boya Song Pitcher Chalibi Ara Upiaga General with Dequin Bidia Need I may Ema di dema kodwa. Mani nyasu, tenya re ema se gula umade. Dili chano chana jama, TSOD ma chana jama saate no. Eri ema dema takuwa, eri chaundan te yao umade ema. Piyata kiya chano nya ema dema. Ero chano jore, tiba tanga, dinama shire luti yao umade ema. Mi daasu ne pata ema de ema chano mani nya, chano piyata kiya piyare. Era shire piyaro, lunga idea utala, chano emi daasu ne pata da ema mare. Chachin jano khotot bolo jano maninya edit midas ne padare ei made bya jano khotwa le winyin lokai ya yan thusan ne winyin lokai ya yan thusan ne tacho ri ei mat ko be pya pya edit lu ye winyin ya a chin ni ne ba ri phip pyet ni de le so da a long phya thakin ga pyo nai ne khwin ya le lu tyaok ga jano ko di ja de ma tu ye ei mat ko mat sei pwe tu jano a pyin ma le ma ti tu ye ei mat ko mat sei pwe Sia, suit down it are a yabuda suit down it are a miaro. Piavagin, the amen about the Bitiago general. Piavagin Pavilus a mia belezura. Pobiaba, Zuro. Piavagin a madema. Paligo. A madema, paligo. Tassarelo, a mamade. Edward, another even now. A mialo. Ainjo su down ni de aphi mya lo su down na phaya ga aim ma ne dilo byo de to nam le da ban sai lo le chano mi la lo chano byo de min si ma news 40 shi bi ta yauk de ki le da chain sa shi de chan sa le ma pha so da ga ki le da na so le so da ga 40 shi bi akhu ma pa yauk da mho bu 40 shi bi min lo chin le chet sa ni Era Upiaga Amatemas Gabiore. Papillo Amiabel. Ni Nure Winnie. Matan Shine Winnie Nego. Nia Pitare Dwer. Piazia Sudona Pimiao. Landor. Chatkai Genrua Pimadillo. Geron Biobare. Ama Cupia. Tim Bedulis Rai. Tim Winnie Yachini Bedulis Rai. Tim Midazu Background Bale. Tim Naga Balesra. Gerupio Nine. Shota got two Amadore. Amaniago, me at Toya Matime, me at Toya Machimio Cam, Ama Libebiara, and Nagago Dandi. Then Made a Madia, Debe Shire. Then Manida a Madia, Piatan Shire. A laga Manida Mohobo. Pachio Joba would do can eat those a dog and a sally, sanga, sacho, saconego Pachio. Joba would do can eat those a dog. Ange Salia Nebido Safajio, Sia Mo, please be Papiba. Payadi Kendi, the Jay, Mamo Domu E, Luma Jay Milin, Naching Dao, Mamo Domu E, Ludi, Eya Boma, Nile, Epiola Nidoka, Amen, Yui, Nya Yubayu, Kayado, Apshi, Payadi Kendi, Louis Nago Puy, Soma Pido Muta E. Sapame Toro Ludi, Mimi, a Chango, Susie Ching Alagon, Mamma Nane, Kilo Siching Alagon, Pudo Mu E. ตุ้ยอัตตกูตีนจ้ายตรึมมากวยกาล้วยดาบิภิไม่ตีซิจิงอ่ะส่องมาดอมูอีลูดีเอี่ยปอมมานาจิงเวทนากูคันยะล้วยอโยชิติมะโลดิเปญทันซัวไก้แค้ทะภิมุ่งเนี่ยเหม็งดอแค้ป่วยซาวพะจิตเนี่ยยะบิติมะอังเหสะเล้มมาบาเปียวเลยพะย่าอ่ะเดจิงไม่หมดเด้พะย่าอ่ะเดจิงสกาเปียวเด้ติมะลูอ่ะไม่ยิ้มมีอูเด้ณัจจิงเปลี่ยนพี่รอเปียวเด้ Look about the Abbey Bureau of Picombe.
Amuro Zondi Abido Gong, Prophet Abido Lago, No Soji, Adrenema No Soji Abdullah, Chiaia at the Abido Lago, Tayaho Jetabu, Sauto, the Zonda Kune Piazza Gabu, Nila Mosu Chi Piazza Gabura. The men do a Majami de Kamare. Payaga do the Yachin, Bure, eight do the Yachin, second time, Piazza Gabura Bale, and his Sangama. Ludi Ayabuma, Nilea, Apiolia, Nidoga, Ama Mi. Nila Mons, that's Pavagin's Gabriel, Namlevu, Majimu, the Bombao, and of Pavagin had Tutia Nila on Tone, and I got thing of Pia, a man and Saturday. A mamma de Suda Piavakin Dingo Nila Mons on a pioneer that was them Majimi de Dua, Piavakin, Tutia, a chain, Sagabio Chime. Chop a madio, Dambo Tava, a madio. ยูไซพูดเลยอาเมนเจ้าบอกงะไอ้มัดเนี่ยตําโพชื่อเลยงะไอ้มัดเนี่ยตําโพชื่อเลยงะไอ้มัดเนี่ยพระทิกินเสียลาราဖြစ်တယ်อาเมนဟာဆိုင်အိမ်မဆိုးတွေမိုင်းဘယ်လိုလုပ်မလဲအဲ့ဒါကျွန်တော်တနေ့ခုနေ့တပတ်ကျော်တနေ့ခုနေ့ပြောပြီးပြီအဲ့ဒါတော့ပြန်မပြောတော့နားမထောင်သင်ပြန်သားထောင်စေ ချင်တယ် အိမ်မဆိုးတွေဘာကြောင့်မှတ်လဲအဲ့ဒီအကြောင်းကျွန်တော်ဝင်ကားပြီးပြီအဲ့ဒီမှာပြောတယ်အိမ်ပြာပေါ်မှာငိုက်လျက်အိမ်ပြိုလျက်နေတော့ကအိမ်မမြင်မြင်ညယူပါရုံကိုခံရတော့အပြီအိမ်မဆိုတာဘာလဲညယူပါရုံနဲ့အိမ်မဆိုတာကညယူပါရုံနိုက်ဗီရှင်လူတယောက်ဟာတနေ့မှာအနည်းဆုံး 8 night, 8 such in 8 night, she had a new beginning. ပြရကင်းပြစီအဲ့တော့ဒီမှာအငဲဆချောင်းကဘုရားသခင်ကြီးလူကိုနားဖွင့်ပြီးစုံမပြီးတော်မူတယ်အိမ်မယူပါယုံကဘာဖြစ်တယ်လဲစုံမခြင်းဘုရားသခင်ရင်တင်ပေးခြင်းဖြစ်တယ်ဘယ်နှယောက်ကတင်ပေးခြင်းကိုလိုချင်လဲဘုရားသခင်ကိုယ်တိုင်တင်ပေးခြင်းကိုလိုချင်လဲဂျေစုတင်တယ်ဘုရားကောင်းကြီးပြီးပါစေကျွန်တော်ဒီမနေ့ပဲတရားဆိုဒီမှာသင်တော့ကျွန်တော်ပြောတယ် တင်န်းသားတွေခင်ဗျားတို့ကောင်းကြီးခံစားမနေ့ပတ်မှာဆရာတွေကတင်တယ်တင်ပြီးရင်တင်မယ်အာမင်ဟာမနေ့မှာတင်တဲ့မောဘီငါညအိမ်မှာမလုပ်နဲ့ညချိန်ကိုရောကိုရိုင်းတင်ပေးပါကျွန်တော်ကိုရောကိုရိုင်းကျွန်တော်ကိုစကားပြောပေးပါကိုရောကိုရိုင်းကျွန်တော်ကိုဆက်သွဲပါကိုရောကိုရိုင်းပြတဲ့ယူပါယုံအိမ်မထဲကိုကျွန်တော်သွားခြင်းတယ်ဝိညာဉ်နယ်ပယ်တဲ့ဝိညာဉ်လောကတွေကိုသွားခြင်းတယ်အခုကျွန်တော်ဒီအိမ်မက
lobe. Amuras on Diago, you know. So ma bushi. To me, so ma, you know. Purely about the purely nalem about the Choluria. No, you know, so down the Piatakin. You know, Piogena alo, a madam Guru Biobiva. ကျွန်တော်မပြောချင်တော့အပြင်မှာပြောရင်နားလည်းမလဲဆူတောင်းတယ်နောက်နေ့မနေ့ကျတော့အဲ့ဒီအမှုတော်ဆောင်စာပို့တယ်ညာဆီအောင်အိမ်မက်မက်တဲ့အိမ်မက်မက်ဆီအားဒူးဒူးလေးလာပြီးစကားပြောတယ်ဒီအဲ့ဒါငါပြောချင်တဲ့အကုန်ပဲအပြင်မှာမပြောတော့အိမ်မက်မက်တော့ပြောတော့ကွာအစီအရင်မြင်သွားရင်ကျွန်တော်ဆီအားစော်လင်းအောင်အိမ်မက်မက်ပေါ်လာရင်တတိတာတော့အဲ့ဒါနော်အပြင်မှာပဲမစူတော့အိမ်မက်မက်လာဆူတာမကျွန်တော် မလေးရှားအမှုတော်ဆောင်ရင်ကျွန်တော်အမြဲဆုံးထုတ်နေပြီလားမသိဘူး။နော်။အိမ်မက်တဲ့မှာဖျားတဲ့ခင်ဆုံးမနေတဲ့။တွန်တင်ပေးနေတဲ့။ကောင်းတဲ့ဘက်ကိုတဲလာအောင်။အိမ်မက်ကရေးကြည့်တယ်။နောက်တစ်ခါဒီမှာထို့လူဒီမိမိအကြံကိုစွန့်စေခြင်းကလကောက်မာမာနနဲ့ကင်းလို့စေခြင်းကလကောက်ပြုတ်တော်မူ၏။မှားတဲ့အကြံစီတွေကိုဘာလို့စေချင်တာဖျား။စွန့်စေခြင်းတဲ့အခါမှာအိမ်မက်တဲ့မှာလာပြီးတော့ဘာလို့လဲ။သိ
chao nya rai ma sakat su taung mi aise chin ne facebook ji be ji bi po pi lo aip pyo thai no facebook di be paw la ma paw sakat bi aise chin ne a yong sai bi aise chin ne nga aita alaga aita mho bu nga phaya thakin shi ma phaya ye shi ya yu pa yong ne ko lak khan ya yu ni da chao nya ai de shin ga phaya thakin shi ya yu pa yong ko lak khan ne chin pi de chan ne chin ga lou saung ne chin pi de alaga aita mho bu allo bjo tin ko aip pi lo phaya thakin shi ya yu pa yong ni lak khan ne lo bjo da raw mho a chain ne aip pu de lo da no တနေ့ကုန်ဒုနေအောင်အိပ်ပြီးတော့ငါဖျားသခင်ကြီးရဲ့ယူပေါင်းနေငါ receipt လုပ်နေတာဆိုတော့ download လုပ်တာတော့မလုပ်နဲ့အဲ့ဒါတော့သူ့အချိန်နဲ့သူရှိတယ်မမမနာနဲ့ကင်းလို့စေခြင်းကလေပြူတော်မူကြီးငါတို့ကဘာပြောလဲဆိုတော့သူ့ရဲ့အသက်ကိုတင်းကြိုင်းတွင်မှကွဲကာ၍တဲ့ဒါပေးဖြင့်မသေးစေခြင်းကစောက်မတော်မူကြီးအလကားနေအသက်မဆုံးရဘူးအလကားနေအန်ဒီရမကြဘူးအတွက်ဖက်ကင်ပါလို့လေအိမ်မက်နဲ့စကားပြောတယ်အခုမြန်မာနိုင်ငံမှာရှိတဲ့သူဆိုဒီအကြောင်းပို့သေးတယ်အချိန်မရွေးအန်ဒီရကြနိုင်တယ်အခုအချိန်မရွေးပြဿနာဖြစ်သွားနိုင်တယ်ကျွန်တော်အားလုံးကတေမင်းနှခမ်းဝမှာလမ်းလျှောက်နေရတယ်နေလာညလာဆိုတဲ့လူတွေဒါပေမဲ့ဖျားတခင်ကကျွန်တော်တို့မှတ်တာကျွန်တော်တို့ခြေလမ်းမမဖို့အတွက်ဖရားသတိပေးမယ်ကျွန်တော်တို့ခြေလမ်းမမဖို့အတွက်အန်ဒီရဲ့တဲမရောက်ဖို့အတွက်ဖရားစကားပြောမယ်ခေါင်းမမဖို့ပဲလို့တာကျွန်တော်တို့ရဲ့မာယူတဲ့အကြံစီကိုဖျက်စွန့်ခိုင်းရင်စွန့်တက်ဖို့ပဲလို့တာနားရှိတော်သူမိဒီကကြားပါစေဆောကျွန်တော်ဒီမှာရှိတဲ့ညီကောင်မတော်မလေးပြောမယ်အချိန်မရှိတော့ဘူးမုံတိုင်းတွေကလကားလာတာမဟုတ်ဘူးကောင်းကင်ဘုံရဲ့အစည်းအဝေးဆုံးဖြတ်ချက်ငလင်းတွေလကားလောက်တာမဟုတ်ဘူးကောင်းကင်ဘုံရဲ့အစည်းအဝေးဆုံးဖြတ်ချက်ရေတွေလကားကြည့်တာမဟုတ်ဘူးကောင်းကင်ဘုံရဲ့စီဝေးဆုံးဖြတ်ချက်မြေတွေလကားပြူတာမဟုတ်ဘူးစစ်ပွဲတွေလကားဖြစ်တာမဟုတ်ဘူးမီလီယံနဲ့ချီပီလူတွေတည်ဦးမယ်မီလီယံနဲ့ချီပီလူတွေအငက်ကောင်းပါပဲကြုံမယ်ဒါပေမဲ့ဝိညာဉ်တော်နဲ့သွားတဲ့သူတွေတတိယပါအေကူတူတစ်ခုလုံးမှာကဲ့ယောဂါတွေဘေးတွေအမောင်တွေဒုက္ခတွေရောက်ပေမဲ့ဂေါ်ရှင်မှာတော့ကောင်းချီရှိတယ်ဖယားသခင်ရဲ့မျက်မှောက်တော်ရှိတဲ့ဂေါ်ရှင်မှာတော့အလင်းရှိနေတယ်။တပြိုင်တည်းဖြစ်တာ။အဲကူတုမှာစီရင်ခြင်းဂေါ်ရှင်မှာကောင်းချီးမင်္ဂလာကောင်းချီးပေးခြင်း။အဲကူတုမှာဒုက္ခဂေါ်ရှင်မှာကောင်းချီး။အဲကူတုမှာမျက်ရည်ဂေါ်ရှင်မှာဝမ်းမြောက်ခြင်း။တပြိုင်တည်းဖြစ်မယ်။ဒုက္ခပြီးမှကောင်းချီးမမျော်လင့်ပါနဲ့။ဒုက္ခရောက်နေတဲ့အချိန်မှာပဲဖယားနဲ့သွားတဲ့သူတွေကဂေါ်ရှင်ကိုကောင်းကြီးခံစားမယ်။တပြိုင်တည်းဖြစ်မယ်။ဟာလေလုယ။အဲကူတူမှတပြိုင်တည်းဖြစ်ခဲ့တယ်။အခုလည်းတပြိုင်တည်းဖြစ်မယ်။ဖယားနဲ့သွားတဲ့သူတွေကလူတွေဒူးနဲ့မျက်ရည်တုံနေတဲ့အချိန်မှာပဲလက်ခုပ်တီးပြီးချီးမွမ်းနိုင်မယ်။ဂျေစုတော့ခံစားရမယ်။ဖယားရဲ့ထောက်ပံ့ခြင်းကိုတွေ့ရမယ်။တပြိုင်တည်းဖြစ်မယ်။လောကဘာတွေခံရတာနဲ့ဖယားသားတွေခံရတာတပြိုင်တည်းကွာသွားလိမ့်မယ်။နားရှိတော်သူမိဒီကကောင်းကြည့်ပြပါစေ။အဲ့တော့သူ့အသက်ကိုတင်းကြိုင်းမှကွဲကားပြီးတော့ဓာဘေးနဲ့မသေးဘူး။ဖျားဆောင်ပါလေ။ဘာနဲ့ဆောင်ပါလဲ။အိမ်မယူပါယုံနဲ့။အိမ်မက်နဲ့အိမ်မက်နဲ့ဖျားစကားပြောတယ်။ပြောပါဦးငါအိမ်မက်တည်းအရေးကြီးတယ်။အာမင်။ဒီထက်မှကျွန်တော်ကိုစာရေးတယ်ဒီတလောပဲ။တခါမှတဲ့အိမ်မက်မမတ်ဘူးဘူးတဲ့တက်လုံးအိမ်မက်မမတ်ဘူးတဲ့လူတွေကျွန်တော်အိမ်မှာစူတောင်းပေးတယ်အိမ်မက်တွေမတ်ဖို့ပြီးတော့ကျွန်တော်အိမ်ညမှာတရားတင်းနေတရားမဟုတ်ခင်ညမှာကျွန်တော်စောက်တော့စာဆောင်၃ဆောင်ဖျားသခင်ကပေးဖတ်တဲ့ဝိညာဉ်လောကမှာအဲ့ဒီစာဆောင၃ဆောင်ကျွန်တော်ဖတ်မိတဲ့အချိန်ကစပြီးတော့ပထမအဦးဆုံးစာဆောင်ကတန်းကြွယ်တတိယဖတ်တဲ့စာဆောင်မီလီယံနဲစာဆောင်အဲ့ဒီစာဆောင်ဖတ်ပြီးတည်းကဖျားသခင်ကကျွန်တော်ရဲ့ဘဝကြီးကြွယ်ဝခြင်းမတူတော့ကျွန်တော်ဘဝကြီးဝင်ဝင်မတူတော့ကျွန်တော်ဘဝကြီးကောင်းချီးခံစားခြင်းမတူတော့အမြင်နေမတူတော့ကျွန်တော်အဲ့မှာဆူတောင်းပေးတယ်အဲ့မီလီယံနဲစာအုပ်ကိုဖတ်ခွင့်ဖျားသခင်ပေးပါလို့ကျွန်တော်ဆူတောင်းပေးတော့အဲ့ဒီမှာတခါမှအိမ်မမတ်ပတ်ဘူးတဲ့အမျိုးသမီးတယောက်က
phone call lah. Siapa ye? Cuma ada buah lontar. Kamu ini mana? Mana eri? Negeri mana? Nada umiro. Eri suatau le kan le kan biar. Enya mana? Enya mana deh? Baik mana? Pilih kan satu kulo mah. Cawatan premier tamu sih le cawatan premier ini kau lulu lemah kau tu kurang pernah kau ni. Mian tu tengah jenis le tu pilih. Enar orang mah cawatan premier ini mian lulu bah kau apa mana tu? Alu enya mana? Tak kamu enya mana buat? Amu tu mian. แกช่วยว่าจิมกันสักกูพยายามขอว่าอะไรก็มิลเลนเนสเอาเย่ชั่วประวัติมันใช่ดิเลยน้าอมยุติมีเดียวกันเลยไอ้แม่แม่เลยเลี้ยบยี่มาเลยอดีตมันดีดูจับตั้งประมาณยี่ตีนี่เลยฮ่าช่วยว่าจิมสาวสาวที่นี่มาที่มาชี้เรื่องเดียวพยายามกินเปเปอร์บาซีที่นี่มาพยายามกินเปเปอร์บาซี พยายามกินเปเปอร์บาซีเอริไอ้มาดิมาบาซีเอริยูบายอยู่ในยาบาซีเอริซาซองก็พักเว้นเปเปอร์บาซีจนเอาพันธุ์เรียซาซองมาตีเป็นเนอจนรู้ข้อเรียกที่อยากจะกูน่าเลยมั้งมั้วจนรู้อะมันน่ะมาเป็นสาวดีพับบีโรที่อยากจะดีน่าจะมีโรจันซาพับบีสไตล์รูดามั้วมีอะไรเดี๋ยวจะมาเลยพยายามกินซาซองในเปเปอร์เดวันนี้โลกมาลูดายพักเว้นไม่ยาเรซาซองในพยายามกินเปเปอร์เด แต่ใจขัดทารีสาวนี่ปีพันเดจะลูดีว่าพี่มาพี่ว่าไม่สาวนี่ปีพันเดจะรู้ว่าลูดีเต็มไปเดลูดีเยี่ยทารีสาวนี่แบบนั้นมาบุกางเกงโลกากะเยี่ยทารีสาวนี่พันนี่ละจะลูดียี่นั่นเลยตีโอโลจีสาวแบบพับบีโรที่เดียวเขาจะได้น่าท้องเองไม่รู้ว่าน่าเลยมั้งมาบุกจะชนะสุดดาวน์ไปเลยอันนี้สาวนี่พี่ก็เก่งเต็มรูปพักกันไปบ้างสิ ทุสันเนี่ยไอ้มาเดี๋ยวมาไปสุดที่บ้างเอาพี่อะไรกินฮะเสียโซเลียงพี่ประเดี๋ยวสาวสาวนี่พี่พันนี่ไปทุสันเนี่ยไอ้มาเที่ยวโคดอมเอสุยที่บ้างเอาเสียโซเลียงพี่ประเดี๋ยวชอบมาดับเบิ้ลดิสว่ากูเลยโยต้าจ่าเรทเท่าเนี่ยอยู่ยาวเลยไอ้มันเนี่ยก็ไอ้มันมาแต่เดียวโยต้าเนี่ยที่จุดเดียวอันวัยดิ้งกูด้วยตัวยันนักก็ตัวเล็กไอ้มันมาเด เอ็มมาอยู่ไปอยู่มาอย่าเรื่องดูรีเน่เป้าหนีดีอยู่หรอกเขามีบ้าเอ็มมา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 โมเอ้ากูเอ็มมาอยู่ไปอยู่อย่าเรื่องพยายามที่จะคอนเนคชั่นมีเรื่องมุโรสเอาหนีเนี่ยเขามีตัวบีสุยไอ้พี่เด็กกูเลยท้องเจ้ามีเรื่องเอ็มมาเนี่ยต้องกูเลยสุยตีเล่กูมาเว้กูบ้าสิไอ้รู้เอ็มมาเนี่ยเอาสิโน่เอ็มมามาเด็ดรู้อนาคตมาพิชิตละไหมไอ้เอ็มมาเด็ดที่ฉันมาเรา เอ็มมาไปไหมยาเลมันดูแต่ยาวกันเราอย่ารูปยังไงมันต้องยันนี่นอกที่ยาวกันเราอัตตะขามเองชอบเอ็มมาแต่เราตัวไหมทำไมอัตตะอัตตะชินจิบมายาเลกว่าไหมอะไรดีบุรุษฮัสเซียนเนี่ยฮัสเซียนเนี่ยล่าสุดน้องกันเนี่ยเซียนเนี่ยเป้าเนี่ยเซียนวิญญาณตาดมีเพื่อเซียนเนี่ยเนาะหาที่ตัวเดียเซียนเต็มไปเลยค่ะอันนวยดินกูดเราสู้จีสุดเรากูดว่าไหมทำไมไม่บ้ามากูเลยทีละยาเลกันมากู นี่ยาวสโลว์อภิเษกดูไม่ยาวแต่ยาวก็ตัวยันนี่ชิมยาวเช่นกันไหมนอกที่ยาวเลยตัวยันนี่ชิมยาวเช่นกันมาโมโหอภิเษกมาดูสู้เจสุโรกูไหนเนี่ยยาเลดอมกูไหนแต่เช่นเนี่ยอ่ะผมมาไปยาเลกับพี่อ่อนด้วยฮาเลลูยาไอ้รถเที่ยวก็ตัวยันนี่ยาลูกพี่ยาโยตันเนี่ยขนาดที่ดูยานอไอ้ตัวยันเนี่ยยาลูกพี่ยาเนี่ยอเมะ ตัวบีโรตัวเชมเบียนพลาโรเปียนเซอินยาดูได้อันนวยดิ่งอ่ะพลาวอันวุ้นเสียกันเลยตัวไอ้ที่อเมนเนี่ยดูยอดใหญ่อันนวยดิ่งบาดวะประตูสีบาดวะเลยฟาโรสีบาดวะฟาโรเลยตู้ใต้เดพลาโรอ่ะจะพี่เต้าบีโรไอ้มันมาดูรักเลยยอดตะกูใต้ที่ดูดามุแต่เส้นขันตัวละอันวัยเดียงกูเลยที่นี่จะเนาะไอ้มันมาเดไปได้กูบ้าสิ ก้าวโมเนไอ้แม่พยาพุ่นพยาจินยาเรไอ้แม่ยังไปติดเชิงกูบ้าสิอามินทรีย์เอาสิ่งพยาก้าวจีบีบ้าสิที่ยามาจันโอวิ่งอาจันอาบาลเลสโรพยาเด็กเขียนเสียไอ้แม่ดีปลุยยามเลยพยาเด็กเขียนเสียก้าวโมเนไอ้แม่ดีก็ปลุลักขันยาชิมเลยปนิยมก็รู้จันเลยพยาเสียก้าวโมเนไอ้แม่ดีว้าพยาก้าวจีบีบ้าสิ ที่จ่าเรามาเลยก้าวโมเนไอ้มาได้ย่าเรื่อยๆเรื่องต้องเบียบเอาเล็กขันเนี่ยดูดิเล็กขันยาชีเนี่ยดูดิว้าว้าอายะมียามียาวเล็กเท่านั้นเนาะสรุปที่จ่ามาลูจเนสุดเรื่องต้องที่จ่ามาว้าทุสันเนี่ยไอ้มาได้พิอาพิเม่แต่มาอย่าสุดแต่ที่อย่าสองขันยิ่งโตอันเงี้ยลีเนี่ยงาหูอายะพัสดีจีเนี่ย
Tanya Yoka Shimbiendi, Yipuzo Chinga, Alum Mimieto, a yet you door. Give on Muru toy to Yiplin Boma, Mishuya, Yit Tongo, Puzoli. To Munite, Tarapia, the Nyaka, Imedwin, Sholomo, Artin Shale, Nga Pia Misugo, Taunlo, who Piarikin, Maino Mui. Hobby Dima, Sholomo, ye. A man, you buy on Piarikin, see a yare a yacho. And a Sholomonga, Shimbian Pilar. Taway and Niamatu Sakayare, Ning a you and a gongs on Pilar. And the gongs on Pilar be machao to Balo Lesuro. Keep on. Alone, mini, keep on me out to have you, keep on it, mule to have you to Baru Lesro, Piata Kingo, Shippus. To she de Mumabe, to she de Niamabe, to she de Nando Mabe, Piao Cook Lumiaula. Eddie Caladoa, a ye, keep on Mamma Cook again, a yenoa, Dawi Kit, Shamula Kema, three a cookwania, Shiloma Cookwera. Shilomuma Cookwera. Tabmeku Solomon Tajaro, Shilom Yuma Gukero, Piaga Eli Latema, Piogare Prophecy, Piaga, Shilom Yu Pia Pelibi, Eri Jiprohe du Piape, Ninu Mujo Piataking and Lemakano Pelibi, Piaga Eri Niago, Baby Zubido, Prophecy, Piaga Shamula Avi Piogare, Piaga New Wave, New Movement Neo Tore. Ayen Ponza, Ayen Nia, Shiloma Lumlodo. A cook now wave the curio pia collar. A rapper man is a gibauma. Sholomo to have you cook with. Church on your men, come on, mind. What have I? The cavalry general aim you by only Babylon may other lamb. General Rua Zabi, boo how may be in it. Paya, Zabi, they tell me out. Boo how nema, Zabi, they tell you. Nakulum be a seamer. Paya, Nakulum of Jamaican. Kau cenderung apa dah lema? Dini cenderung kuku ere kamera cenderung ini movement ada dia cenderung tu ada polu re. Apiang le low polu tu cenderung ini sanasi polu re. Pungsan hau negan ni piade kini low ni de pungsan ada dia ucilan lambu cingau lah. Tatau tatau bawa dekan ni biro piade kini adu yongci cina jibo ma cica polu dini cisa polu lah bi cilan polu lah bi. Jagoa, tu miba ema, ba ema mama lao. Pajiba kabau jeo, achinye pajiba. Miba ema, ba juba yuma du miao, ba ema mama yao. Babylon miara le, ayan simbire, ba puka mama lo. Tu kaunji lojene, pien biare sanashi le. Tabi me, edo niyama asawu mbido no ape izashima kaunji jubodwa tu idea mbobu tu ameya idea biya tu season amu tu ameya season tu chata amu tu ameya chate tu bama lousi amu akong tu ameya management lo biro tu ape siyo lo laibe tu bama lousi amu tu ma pukaswa amu eri niyamyo ma takadri jaye ba ima mama lao ayan simbi lo na Sabu simpire, debu simpire, alon lope me, la lesse sayome, Bama pubansia, Bama, Yongjintonsiamlo, Bama sudangento, Bama soyensia, ain't neperema, sunny the week, not ninesenny, and ninesay, I go you bang yamamo. The yet or do, Yongjina chill and lamopilla, to matide, the kama matuabure, uli labanshi to abo the two chill and lala, to sabido, toquala. Eri tokwala re ni ma be tu hli kaung ni ga hli ga thong na re yu ba yo nya ai ma ko tu mat de da jaw di ya ma chano we nga chin de ba da yi re ya thwat tin yin thwat bo lo la bi di nya myau me tin mo re ma lo khaung ma bi thai ma ni ne ta chu wa li tissa shi da ne khaung ma da ma kwe u ti cha ma daw tissa shi da ne khaung ma da ma du Mare, when you know Malo Share, Nia Yima. A teacher, Jane May, Bido, Anna, Binida, and at this, I see them what now, Gaumare, look for it.
Payadakin and Lamakano, Ewing Galilemaho, Winyan no Lemelo Shabu, no Pa Nukabadoma Lemashibu, Winyan Yat, Thinit at Dinoma, Tashes Oma Time, Bido, Oh Anna Lolo, Edima Tosaka Bido, Edima Sebo de Potem, and out the Chua Blue Gold, this Sashichin, and at this Sashina Mudia, and a Kauma Loko. Eddie Dinoma knows I'm a deal and did it. Winyan Melo Shows, I'm deal and did it. ဖျားကောင်းချင်းမဖြစ်ဘူးလားတည်တယ်နှစ်ပေါင်းဘယ်လောက်ကြာပြီလဲနှစ်ပေါင်းများစွာကြာပြီဘာအိမ်မက်မှာဘာယူပါယုံမှာဘာကောင်းချင်းမှာဘာဝิญညာလောက်ရှောင်းအဲ့ဒါကိုသွားပြီးစက္ကအနံပြီးတော့မတုံမလုတ်ပဒိန်ရင်ပြုတ်ထားတာအဲ့ဒါကိုသစ္စာရှိတယ်လို့လုံးဝမခေါ်ဘူးအဲ့ဒါကိုဘာလို့ခေါ်လဲဆိုတော့ခေါင်းအိမ်မက်တန်မာတယ်လို့ခေါ်တယ်နာမည်တော့ပြောင်းသိရင်ပြောင်းမယ်မမအီးလို့ တချို့ကဝิญญဉ်ကြီးကကျွန်တော်တို့စီပါလာနားထောင်တယ်အရင်ခွန်ရတာဒီစုချေးစုတွေလိုချင်တယ်ဒီဝิญญဉ်တော်သုံးလောင်းချင်တယ်လိုချင်တယ်ဒီဘိတ်တိတ်တွေလိုချင်တယ်ဒီမူဗ်မန့်တွေသွားချင်တယ်ဒါပေမဲ့အဟောင်းထဲမှာလဲခြိထားတဲ့ကြိုးလေးအချက်တစ်ချင်းလို့ပေါ့ကြိုးလေးတစ်ချောင်းနဲ့ခြိထားတယ်ဆိုတော့ဖွယ်အဲ့တော့စဉ်းစားကြည့်ကြိုးခြိထားတယ်ဆိုရင်ဘယ်သူကအဝေးသွားနိုင်မှာလဲဒီမှာခြိကြိုး
ဒီမတ်လမကုန်ငယ်မှာဆုံးဖြတ်စီချင်တယ်တခြားမှာတော့မှာဧပြီလဟာမတ်လနဲ့မတူတဲ့ movement ကိုတော့ဖျားခေါ်သွားတော့မယ်ဧပြီလဟာမတ်လနဲ့မတူတဲ့ January, February, March ဒီသုံးလဟာ total recovery ဖြစ်တယ်ဒီနေ့ကအသုံးလုံးကျွန်တော်ပြီးထားတယ်ဒီဟာကtotal recovery Lame April May June Eddie Ladia total revelations you to Rome. The Kama Mapimbia Bude, Payaye, Pimbia Jim, a bit there with Piana Cordorome. The Kama Maya would a Piana you by Neo Cordorome. The Kama Maya would a Amen the Desi Pia Cordorome. The Kama Maya would a winning way at Dwayjonesi Cordorome. The Kama Maya would a Zabi at the Ayaba Kanzarome. The Kama Maya would a movement at the Del Pia Cordorome. The Kama Maya would a joy watching at the Del Pia Cordorome. Total revelation of Piaco Dome. The Yodini, the Lamago Gamma Sophia Sijan. Nga Kaumani Alanga, this Sashi did allow. When you know a loma loaded Niyama, suddenly be Kauma Mabane. Ama you buy on a Yachinese way. Palo Amle Kauma and this Sashi now Quacha Bullore. ยากุถั่วลาได้เฉยมามาบ่ผิดละดิมาซะยาดิมาชื่อเนี่ยกูมองมาดิทูซันเนี่ยไอ้มัดดิพญาทิกินพ่นปะดิยากุโหลไอ้มัดดิก้องกินก็นี่ก้องจีไปเมย์ဆိုတဲ့ไอ้มัดดิหลีก้าถ่องตาได้ไอ้มัดดิก้องกินตะมันนี่ซင်းละได้ไอ้มัดดิตะเกะพญาทิกินไปเมย์เนาะทูซันเนี่ยบิสซิเนสปะดิทูซันเนี่ยไอเดียเนี่ยปะดิหลุงงานติดติปะดิครีเอทีฟปะดิไอ้มัดดิโลจินเลยဆိုရင် ယေရှုနာမ၌ပါသာဣရိယထွက်ပါစေ။ပါသာဣအနောင်ဖွဲ့ရလွတ်ပါစေ။လူမျိုး၏အနောင်ဖွဲ့ရလွတ်ပါစေ။နိုင်ငံ၏အနောင်ဖွဲ့ရလွတ်ပါစေ။အတွေးခေါ်ဟောင်းအနောင်ဖွဲ့ရလွတ်ပါစေ။ယေရှုနာမ၌ဆုတောင်းပေးပါれ။အာမင်။အပြောင်းလဲရမှတ်တာ။မြင်ရတဲ့ယုလောကမှာယုံကြည်ခြင်းနဲ့စပြောင်းရအောင်။ အဲ့တော့အဲ့ဒီအပြောင်းလဲနောက်မှာမှာဘာပါလာလဲဆိုတော့ရှာကုတ်ကအိမ်မက်ယူပါအောင်ကြာလာတယ်။ကြောက်သည်နေ့ဘုရားအမေကိုတော့ကျွန်တော်ဘာပြောအောင်မလဲ။ဒီကမှာကျွန်တော်သူတွေကအိမ်မက်မက်လေး။တခါလေးပြောမှာဒီကမက်တဲ့အိမ်မက်။သင်ဘယ်နေရာကနေပြီးတော့ move လောက်ရမလဲဆိုတာရိုးရိုး move မဟုတ် a bit move လို့ခေါ်တယ်။ကြီးကြီးမားမားအွှေ့ပြောင်းလောက်ရမလဲဆိုတာဘုရားခင်ညစကားပြောလိမ့်မယ်။ အချို့တွေမာယွင်းနဲ့အနောင်ဖွဲ့တဲ့ထွက်ဖို့လိုနေတယ်အချို့သောသူတွေဘာသာရေးချီနှောင်မှုတွေထွက်ဖို့လိုနေတယ်မာယွင်းနဲ့ဩဝါဒတွေနဲ့ပဋိညင်ပြုတ်ထားတဲ့တန်ထွက်ဖို့လိုနေတယ်နားရှိတော်သူမိဒီကကြားပါစေအဲ့ဒီအဘစ်မူဗ်မန့်နောက်မှာအဘစ်ဒရင်ရောက်လာလိမ့်မယ်တင်ဘက်ကအဘစ်မူဗ်လုပ်တိုင်းမှာဖျားသခင်အမြင်နဲ့အဘစ်ဒရင်ကြားလာတယ်
Yakut to Matibure, Nepeo Chilanano. Tatang tata, Boama. Let's see to mean Sion Boani. Piane Piatamo to Chilan Lanekama. Piatakin, Ema, you buy on the yard. The Yamale Piatakin at Dingo. Chudo do you. Beganagani Tropudra, Lu at the Lesura. The Yama Pumbiali man. A chudo do you go Piatakinga. The Yama, Tropo, Sompiade. Naro Shuriome, Naro Pianome, Naro Chilan Lanome, Sompiade do you Piatakinga. The Yama, Jaco Lube, Liga Tomido, Cadido, Yalali man. ကြီးပေါင်မျိုးထူးဆန်းတယ်ဒီမျိုးကဖတ်ကြည့်အောင်ယောရှုမသာခန်းကြီး9အငယ်3ကနေပြီးတော့3ကနေပြီးတော့လေးငါးလောက်ဒီဖတ်ကြည့်အောင်ကြီးပေါင်မျိုးသားတို့ဒီယေရီခေါမျိုးအာအီမျိုး၌ယောရှုပြုတော်အမှုကိုကြားတော်အခါပြည့်ရပြည့်၍တသမန်လှုပ်လျက်မြီးပေါ်မှာဟောင်းနှွမ်းသောအိတ်တို့ကိုတင်၍ဟောင်းနှွမ်း စုပ်ကွဲဖပြင်သောစပီးတေယဘူးတို့ကိုယူကြ၏စပမဲဟောင်းနှွမ်းဖပြင်သောခြေနှင်းကိုစီး၍ဟောင်းနှွမ်းသောအဝတ်ကိုလည်းဝတ်ကြ၏အောက်၍မိုတက်လက်ရှိသောရိတ်ခါကိုသာဆောင်ခဲ့လျက်ယောရှုရှိရာဂိလက်ကာလတက်တို့ရောက်လာလျှင်အကျွန်ုပ်တို့သည်မိတ္တဟန်အဖွဲ့ချင်းကဝေးသောပီကာလာကြပါသည်ဟုယောရှုနှင့်ဣသီလလူတို့အားပြောဆိုကြ၏ဣသီလလူတို့ကအမျိုးသားတို့ကလည်းသင်တို့သည်ငါတို့နာ ကိုရထန်တို့ရောင်းအံ့သောငါထွက်လာသောနေ့၌ခရီးရိတ်ခါဖို့ကိုယ်အိမ်မှာဆောင်ယူခဲ့သောဤမုတ်ဒီပူနွေးလက်ရှိပါ၏ယခုကြည့်ပါအောက်လက်မိုတက်လက်ရှိပါ၏စပည့်ရည်ပြည့်သောဤတေယဘူးတို့ဒီအသစ်ဖြစ်တော်လဲယခုကြည့်ပါစုပ်ကွဲလက်ရှိပါ၏ဤအဝတ်ဤခြေနှင်းတို့ဒီလဲအလွန်ခရီးဝေးသောကြောင့်ဟောင်းနှွမ်းပါပြီဟုပြန်လျှောက်ကြ၏ဟုတ်ပြီအဲ့တော့ဒီကြီးပေါင်မြို့သားတွေကြီးပေါင်မြို
Kadidom, you go think by Bujaulavi. She don't come you, Jigo, Jungjin, and Pucha Livy. Ero, she the mia cana machide, Lumio conamushi. Ah, long a bado lezuro, Pian typo, Jin Simbo, no a cheeche, cookambo, a cheeche, no general, a type well with a pianjar. Edema Lumio de Mua Tuzane, Muta Mua Tuzane, di Gibo, Mudaria, Tuzane. Through a body vidazro. Naro DJ my payal ludin it, what dying, show my dejare. Naro my lana going and aro show ma. Naro my lu am yailing aro show ma. Baja lezo, trubama, paduma manine piabare. Otro basso bielezo, naro elo totai mesa, caro balome, made I appoint me. To my winning yam piamino. Piabare do you, come here for taking, let me a babi mamdro. Babi mamdro. When you know a low lobby, when you know, bait the idea to a good name, Mareo, a Tomajabu, a laga, a juba, to a pioile, go back, county payment, to a bambu. Teja madam. Facebook, the internet, ma. Bait the sheet, a good name, and when you know a low lobby, the radio, die kiting, a bab, she mamma trouble. But do best show me, go best show me. Keep on a lule, lule, lozama. Palomle, not make the happen. When you know they get a low load, pay again, pay they so you, not a fellow shalom, not a throne and poop bomb, not a throshima, suit down camp, not a throshine at the poop on loose on, Pacha Lezo, at that shimmy county, I would tita nibashi. Tianaro, Tikema, at that shimmy county, I would need a nibashi, pay they shit in a bomb over. Nashi of the Miga Javasi. Tijama, pay that you got lupoda, need a nibashi. Tijama. Tokaria lupo need an ibeside. Sibo Piakaga lupo need an ibeside. Pawari, Piacibo, Namu, Combajin, Danga lupo need an ibeside. Aragabale, Paya, Pate de Drine, Mita Apwe. A Made Loji, a Made Shida to the Mita Apwe. A Made Machida Drine, connection, Chapolubi. Give on Sombia, the Nadi Kanani Ludi, did the child, hey, did Ludi, D. Ludi, Nangaru connection, Chamber, Balula, D. Ludia, a membership, and Nagamashido. D. Nangango, Paya County, baby, Diniago, Petare, Joshu Nepwe, a machine. Joshu Nepwe, and Nagashide, Joshu Nepwe, a grido shide. The young Naru Piacima to the connection, Chabi, through Sombia, die, through loaded in Arumalo, through a mature Sombia, Naru Poo Bambu, Naru Chansime. Nashi do the Minigachabasi.
Now through Baludilla. Sabine, mo you do a bureau. You get a sabine, boo, how you re. You get a mo, how you bureau. Sabine, mo, go to a bureau. That they can demagi, there's a bureau. Demagi, mo. Take it all through a lane, ha. Tell me, Paneba Baro, Lacanzia Pinazo, Sabine, Mon Baro, Lacane. This is a Jane and Boga Baupons only. Critter at Tweedon at Darom Hopula. Nico Monomari, General Atta has Jonesia Macaumbe, General Atta, Anaga Piacibe, a Hompied Zabiebu, a Hompied Mompied, Eri Napa, Tima Shide, Gibon Ludego, Lumion Seed, the way. Dine General Piare, Critter at Tweed, Critter at Ta, a Homobu, a Te, Sabie, a Te, Sabie, a Te, Mo, a Te, Lessa de Mo. Attachine. Atamo. This is a jay hound and mo a hunger. Tony Demboa. Keep on Ludigo, Lumia Chimpede Sui. Quit toy at Tui, Sabie Tene, Mo Ateha, Atamoa, Chenorugo, Chue Ware Apatarego Pusan Bebe. Nashido to Midica Chabasi. Pane Betrota de Didale. Shui in at the demadiu. Mui in at the demadiu. The char in at Ruma Piao. Through a Tashimbotua, Sabie Pune. Mogu Topiare Dika Lama Bidanji Lubudra Tacha Topia Lumiaro Critoya at Duirone Critoya at Baro where Topia Yame Critoya Patania Havachan Old Lumiosia Pede Critoya Patania Havachan Old Jama Chimchime Critoya Patania have a big Dokari Galume Critoya Patania have a Mathedi Kanzame Critone Patania Puet Hare Drine Pubounging Adali Lumio Chimpilame She told me to catch up as a hero who really like an idea. She carries Savio, but in you, the game, and you know, I'm a tapu. Pau Gibi, so me as a pee, poo hound and mo a to Gibi. As a pee and poo Gibi through some period. Minung Aromatado. Minung, I'm a piece you. Eddie, the pee, poo hound, mo a hound. Chibi Yoshune Pue, be like the Katiha. Take it out to a lane, I'm here. Timata Carriage or Shion Biome. I don't know, see, I eh? Lame mood in Binny Alam, gentlemen. Chance I'm a people don't wish it. Macuebia and Piataki at the bottom of our Namely, the Chua Landway Donime. Namati Pibega di Kiba on Ludia Pia. Piobare Piataki. The Mayas in Pramano Kaisa Kurima, Piatakin, a Baujira, is not alone now, Jira. Baujira, eh? Truma Panalona, she lays her. D. Lurine Puba, me, she's a attaching in a lona jira. D. Blue Balulez, Argine, would do a Joshua Pola. D. Loma, Maloy, Paloma, attachings ya, a chow. Machio. The lamashid. Made a pueblo. A made a ya, Mayaya, or you, the lamashid. Not through attaching in the shide. A nugget. Sabi at Twala Chene, Yotrua, no so. Did the lamashiro, did the lounge read it. Three a pimpia signet, Yuchemua, Mangan and a Piagan, the lounge. Edward di Kiba on Ludiale Matabulo, Piagic Adi, Yoshua, but no man, Toya Java, Toya Tora Keep, Nia going, Keep on Sully, the Ken Nia going. Eddie Nia to get Santa is reading a Santa, the Ken Mule going. Ain't Nia Ludi Piena. Edo. Through Lane Malandio, Pachio, through Palo Kailisro, a canny coat in Nessen and Sacon. Through a Jesumi Doja, a pit and Yamigo, so you at that Chanda be the Pier, a Bero Pia Mini Humuga, a Kemumia Gadishi die at that Chanda be you, break that a pound of a poke, tank hook door to ye cut door to Pissy Yami who break that a pound of a Pian Bioja. Submit. Yoshu di le drugu koi, dinodi ngaru nama ni lepin, wido yaka lava bi huye suye, ngarugo a bejang le zaja dani, yukuma dinodi ching at odu pitapi, jun kanye, ngai piariki, eno apu, tinko chin, yaka chin amune, the song piomia, maluyahu, suye. Sabame? Drugale, e be the shao lungo, dino a bi, bidu bida a poundugu, dino shima, be shinjinga. Guro I Piarik and Taura Piadi, Mimicho, Moshi, and Marado Mujago, Guro Chunodi, Sessa Jadi, Dino Lena, Atas Somigo, alone Chow Doja, E. Amugo, Pubabi, Yakuma, Chenorodi, Guro Ledwin, Shiba,
ကျွန်တော်တို့၌ပြုကောင်းပြုသင့်သည်ဟုစိတ်တော်ထင်သည့်အတိုင်းပြုတော်မူပါဟုယောရှုအားပြန်လျှောက်ကြ၏သူတို့နှင့်အညီယောရှုသည်ပြု၍သူတို့ကိုအသက်ချမ်းသာစေခြင်းကဣသရေလလူတို့လက်မှကယ်နှုတ်သဖြင့်ထာဝရဖျားရွေးကောက်တော်မူသောအရန်၌တည်တော်ယေဘုလင်တော်အဖို့နှင့်ပရိသတ်တော်အဖို့သူတို့၏ယနေ့တိုင်အောင်ထင်းခုတ်၍ရေခတ်ရမည်အကြောင်းထိုနေ့၌စီရင်လေ၏အဲ့တော့ယောရှုကဒီတော့မင်းတို့ဘာလို့လက်စားလဲဆို
ဒီတဲ့ရင်ကိုဂီပောင်လူတွေပဲကြားရမဟုတ်တနိုင်ငံလုံးကြားရတယ်။မှတချို့ကဘယ်လိုစဉ်းစားလဲဆိုတော့နည်းနည်းကြိုးစားကြည့်ခြင်းသေးတယ်။တချို့ကနည်းနည်းယုံကံကြည့်ခြင်းသေးတယ်။ တချို့ကနည်းနည်းယုံကံကြည့်ခြင်းသေးတယ်။တချို့ကကိုယ်လက်နက်ကိုအားကိုးသေးတယ်၊ကိုယ့်ခွန်အားကိုအားကိုးသေးတယ်။ဟာဖရာသခင်အလဲငါတို့လုံရင်ရမှာပါဆိုပြီးတော့တချို့ကအသက်ရှင်စေခြင်းမရတော့ဂီးပောင်လူတွေကသေးတယ်။ငါတို့မှတလမ်းမှတ်ရှိတယ်။အဲ့ဒါကဒီလူတွေနဲ့ပေါင်းတာပဲ။ခေါင်းမမာနဲ့ခေါင်းမမာနဲ့ဒီခေတ်မှာဖရာသခင်ကဘယ်သူတွေကိုဖိတ်သိလဲ။အရင်တော့မကြိုက်ရင်လဲခေါင်းမမနေနဲ့အခု
ဝိညာဉ်တော်နဲ့ချက်တော့ပါပဲမကြိုက်ဘူးအေးမကြိုက်ဘဲနဲ့စက်ခေါင်းမှနေရင်ကိုပဲခံရမယ်ကီးပောင်လို့ဆုံးဖြတ်ရမယ်ဟေးအရင်တော့မကြိုက်မယ်အခုငါကြိုက်ရတော့မယ်အခုငါအဲ့ဒီလူတွေနဲ့ပေါင်းမှရတော့မယ်တစ်ချိန်တော့ပပတ်ဆက်ဆက်ဝေဖန်ခဲ့တာအခုတော့မလုပ်ဘူးလေအချို့ကအရှက်ပြေနော်ဆက်ပြီးတော့ခေါင်းမှနေတော့မယ်ဝင်ခံလိုက်အရင်တော့မကြိုက်ဘူးဟေးနားမလဲလို့အခုတော့နားလဲပြီဟာလေလုယာအခုသဘောပေါက်သွားပြီအခုအသက်ရှင်စရာတလမ်းမဲရှိတော့တယ်ဝိညာဉ်တော်နဲ့မှမပြည့်ဝရင်ဒုက္ခတွေနဲ့ပြည့်တော့မှာဝိညာဉ်တော်နဲ့မှမပြည့်ဝရင်ပျက်စီးခြင်းနဲ့ပြည့်တော့မှာအချားတော်ဘာဘာစကားမှမပြောရင်ညှီးတွားခြင်းနဲ့ပြောရတော့မှာဟေးကျွန်တော်တို့မညှီးတွားဘူးဒီလိုတက်တဲတဲ့ကာလမှာကျွန်တော်တို့မညှီးတွားဘူးဘာဖြစ်လို့လဲကျွန်တော်တို့ကနှုတ်မမွတ်နိုင်တဲ့ညှီးတွားခြင်းဖြစ်တဲ့အချားတော်ဘာစကားနဲ့ကျွန်တော်ဆူတောင်းနေတာဟာလေလုယာကျွန်တော်တို့ရဲ့ညှီးတွားခြင်းကလူတွေလိုစံမရှိတော့ဘူးစီမရှိတော့ဘူးခက်ကုန်ပြီးဒုက္ခရောက်တာမဟုတ်တော့ဘူးကျွန်တော်တို့ရဲ့ညှီးတွားခြင်းကအချားတော်ဘာစကားဟောရပါရှာခါရပါဘောစန္ဒဘာဘာရေဘဘဘောဟာလေလုယာကျွန်တော်တို့ရဲ့ညှီးတွားခြင်းကလူတွေပျက်စီးတာကိုမြင်ပြီးခံစားတဲ့ညှီးတွားခြင်းလူတွေငရဲသွားတာကိုမြင်ပြီးခံစားတဲ့ညှီးတွားခြင်းနှုတ်မမွတ်နိုင်တဲ့ညှီးတွားခြင်းဖယားနှလုံးသားနဲ့ထတ်တူခံစားပြီးညှီးတွားတာအဲ့ဒီညီးတွားခြင်းရှိတဲ့သူကဆံမရှိလို့ညီးစရာအကြောင်းမရှိဘူးစီမရှိလို့ညီးစရာအကြောင်းမရှိဘူးစားစရာမရှိလို့ညီးစရာအကြောင်းမရှိဘူးစားရလုံးတော့ဝပြဲလုံးတော့ဝလာလုံးတော့ပဲညီးရတာတနေ့တနေ့ဘလို့အစာရှောင်ဟောမလဲပဲစဉ်းစားနေရတယ်စားစရာတွေကကျွေးကျင်တဲ့သူတွေကတန်းစီနေတာ waiting list တွေကအများများနေတယ်ပို့မယ်နော်ကျွေးမယ်နော်ဘယ်ဆိုင်လဲဘယ်ဟိုတယ်လဲဘယ်မှာလို့ဘာမှစားကျင်တာလဲဟာခဏနေပါဦးစိတ်လျှော့ထားပါဦးပြန်တောင်းပန်ရတယ်နှုတ်မမွတ်နိုင်တဲ့ညီးတွားခြင်းနဲ့ဆုတောင်းတဲ့သူတွေကလောကရာအတွက်ညီးတွားစရာအကြောင်းမရှိဘူးနားရှိတော်သူမိတွေကကြားပါစေကြောက်အရင်တော့လက်မခံလဲအခုလက်ခံဖို့လိုတယ်အရင်တော့သဘောမတူရင်လည်းဝိညာဉ်လူကြီးနဲ့အခုသဘောတူဖို့လိုပဲအရင်တော့မကြိုက်ရင်လည်းအခုကြိုက်ဖို့လိုပဲဟာလေလုယာပြောပါငါအခုကြိုက်ပြီငါအခုလက်ခံပြီငါအခုသဘောတူပြီဂီးပေါင်းလူတွေလိုလုပ်ဖို့လိုတယ်အဲ့ဒါယောရှုအဆုံးပြတယ်မင်းတို့ထင်းခုတ်ရမယ်ရေခတ်ရမယ်ရစ်ပလီလို့လုပ်ရမယ်ဩအသက်ရှင်မယ်ဆိုရင်တော့ဘာမှမစိုးလုပ်မယ်ဟာလေလုယာအိမ်မက်ရှိတဲ့သူတွေနဲ့ပေါင်းရမယ်ဆိုငါဘာမှမစိုးလုပ်ပဲပြောပါအောင်အိမ်မက်ရှိတဲ့သူတွေနဲ့ပေါင်းအောင်ဆိုငါဘာမှမစလုပ်မယ်ဟာလေလုယာဒီတိုင်းမဲ့စီးပွားရေးတေတာကိုထိုင်ကြည့်မယ်အစားဒီတိုင်းမဲ့ဘဝတေတာကိုထိုင်ကြည့်မယ်အစားဒီတိုင်းမဲ့သားသမီးတေတာထိုင်ကြည့်မယ်အစားဟေးဖယားလူတွေနဲ့ပေါင်းပြီးငါရတာလုပ်မယ်ကွာရတဲ့အလုပ်ကငါလုပ်မယ်ကွာလုံနိုင်တာငါလုပ်မယ်ကွာအိမ်မက်တွေနဲ့ငါတို့အသက်ရှင်မယ်ကွာကိုးကွယ်ခြင်းနဲ့တော့ပိုကောင်းနေမဟုတ်ဘူးလားအဲ့နိုင်ငံမှာဂီးပောင်းနေပဲအသက်ရှင်ခွင့်ရတယ်အဲ့လိုလေအရင်တော့မကြိုက်ရင်လေအခုပြောင်းလိုက်တယ်ကြောက်ကြိုက်တယ်အရင်တော့သဘောမကြိုက်ရင်လေအခုသဘောကြိုက်တော့အိမ်မက်တွေလိုချင်နေဆိုရင်တချင်တော့ညီတော်ကြိုက်ဖို့လိုတယ်ဝိညာဉ်နဲ့ပြေးသွားတဲ့အမှုတော်ဆောင်တွေကိုကြိုက်ဖို့လိုတယ်သူတို့ရဲ့ဆူတောင်းခံတာကိုကြိုက်ဖို့လိုတယ်သူတို့ရဲ့အသက်ရှင်မှုတွေကိုကြိုက်ဖို့လိုတယ်သူတို့ပရိုဖက်ပြုတာတွေကိုကြိုက်ဖို့လိုတယ်
ဖယားပြင်ကိုယ့်ရဲ့နာကတ်ကိုဖွင့်ပြရတော့လိုချင်တယ်အဲ့ဒါတွေကိုမကြိုက်ဘူးလက်မခံရင်တော့ဘယ်ရမလဲဒီချိန်မှာအသက်ရှင်ဖို့တစ်ခုပဲရှိတယ်လွတ်မြောက်ဖို့တစ်ခုပဲရှိတယ်ဖယားပိတ်တည်တဲ့သူနဲ့ပူပေါင်းဖို့ပဲနားရှိတော်သူမိဒီကကြားပါစေအဲ့ဒီမင်းတို့မတည်ရဘူးစပီးဘူးဟောင်းနဲ့မုတ်တိုးနေတဲ့မုတ်ကိုကြည့်ပြီးတော့လက်ခံခဲ့တဲ့အဲ့ဒီဂီးပောင်တွေကဘလောက်တောင်သူတို့ရဲ့ပြင်းပြတဲ့စိတ်သူတို့ရဲ့ဖျားနဲ့เนาะဒီဖျားလူမျိုးနဲ့ပတ်သက်ပြီးသူတို့ရဲ့ second အနန္တနဲ့စိတ်သူတို့ရဲ့เนาะဆုံးဖြတ်ချက်ကဘလောက်ကောင်းလဲဆိုတော့နှစ်ပေါင်းများစွာကြာတဲ့ဒီဖျားသခင်အဲ့လူတွေကိုအထီးမခံအောင်အဲ့လူတွေကိုအထီးမခံအောင်သူတို့ကိုဖျားသခင်ကသူတို့သူပေးတဲ့အိမ်မက်တွေမှာဆက်လက်ရှင်သန်ခွင့်ပေးတယ်ဖတ်ကြည့်အောင်ဓမ္မရာဇဝင်ဓမ္မရာဇဝင်ဒုတိယဆုံးခန်းကြီး27ငယ်1ကနေ4ကိုဖတ်ရအောင်ထို့နောက်ဒါဝိလက်ထက်၌3နှစ်ပတ်လုံးအစာအာဟာရခေါင်းပါခြင်းဖြစ်၍ဒါဝိဒ်သည်ထာဝရဘုရားကိုမေးလျှောက်လျင်ထာဝရဘုရားကဂီးပောင်လူတို့ကိုတတ်တော်ရှောလူနှင့်သူ့အသက်ကိုတတ်တတ်တော်ရှောလူအမျိုးကြောင့်ဤအမှုရောက်လေပြီဟုမိန်တော်မူ၏ဂီးပောင်လူတို့သည်ဣသရအမျိုးအဝင်မဟုတ်ကြံကျွင်းသောအာမောရိအမျိုးဖြစ်ကြ၏ဣသရအမျိုးတို့သည်သူတို့အားတစ္ဆာဂရိထားကြတော်လဲရှောလူသည်ဣသရအမျိုးနှင့်ယူဒအမျိုး၏အချိုးကိုစောင့်ရှောက်၍သူတို့ကိုတတ်မိဟုအားထုတ်သည်ထိုအခါရှင်ဘုရင်သည်ဂီးပောင်လူတို့ကိုခေါ်၍သင်တို့အဖို့အဘယ်တို့ပြုရမည်နည်းသင်တို့သည်ထာဝရဘုရား၏အမွေတော်ကိုကောင်းကြီးပေးစေခြင်းကအဘယ်တို့အပြစ်ဖြစ်ရမည်နည်းဟုမေးလျင်ဂီးပောင်လူတို့ကကျွန်တော်တို့ဒီရှောလူနဲ့သူ၏အမျိုး၌ရွှေငွေကိုမတောင်းပါကျွန်တော်တို့အတွက်ဣသလအမျိုးသားတစ်စုံတစ်ယောက်ကိုမြကိုတော်သည်မတက်ရဟုပြန်လျှောက်ကြတော့သင်တို့တောင်းတဲ့အတိုင်းငါပြုမိဟုမိန်တော်မူ၏ဟုတ်ပြီရပြီအဲ့ဒီမှာဒါဝိအပတ်ရှင်တဲ့အချိန်၃နှစ်ပြည်တော်မှာအစာခေါင်းပါတယ်၃နှစ်အစာခေါင်းပါတယ်အဲ့ဒါဘုရားသခင်ကိုမေးတယ်ဒါဝိကကိုတော်ဘာလို့အစာခေါင်းပါတာလဲကြည့်နော်အစာခေါင်းပါတာအကြောင်းရင်းရှိတယ်ဒီစံစီစားရှာတာအကြောင်းရင်းရှိတယ်စီရဲဈေးတတာအကြောင်းရင်းရှိတယ်ရေကြီးတာအကြောင်းရင်းရှိတယ်မှုန်နိုင်တိုက်တာအကြောင်းရင်းရှိတယ်ငလင်လုတ်တာအကြောင်းရင်းရှိတယ်အလကားဖြစ်တာတခုမှမရှိဘူးရှောလူကဘာလုပ်ခဲ့လို့လဲဆိုတော့၃နှစ်အစာခေါင်းပါတာအဲ့ဒီဂီးပောင်လူတွေကိုတတ်တဲ့အဖြစ်တကယ်တော့ရှောလူကကောင်းတာလုပ်တာဟိုလူတွေကစင်တာမှာနေပြီးတော့တကယ်နေရာကောင်းမှာနေတော့ရှောလူကစိုးရိမ်နေအဲ့ဒီလူတွေကတနေ့ကျရင်ငါတို့လူမျိုးတွေကိုဒုက္ခပေးရင်ဒုက္ခဆိုပြီးတော့ तू ကအကောင်းနဲ့စိတ်နဲ့တွေးပြီးအဲ့လူတွေကို तू ကတပ်ပြစ်တာအဲ့လူတွေကိုတိုက်ခိုက်တာဒါပေမဲ့ယောရှုနဲ့အဖွဲ့တွေကစပည့်ဘူးဟောင်းနဲ့မုတ်တိုးတာကိုကြည့်ပြီးတော့ပဋိညာဉ်ပြုခဲ့တယ်မင်းတို့ငါတို့မတတ်ဘူးအဲ့ဒီဂရိစကားနှစ်ပေါင်းရာချီကြပြီဒီစပြည့်ဘူးဟောင်းနဲ့မုတ်အတိုးရှိမှာပြောခဲ့တဲ့စကားတခွန်းကနှစ်ပေါင်းရာချီကြပြီဘုရားသခင်မမေ့ဘူးဘုရားမမေ့ဘူးယောရှုနဲ့အပေါင်းပါတွေကစပြည့်ဘူးဟောင်းနဲ့မုတ်အတိုးရှိမှာပြောခဲ့တဲ့စကားတခွန်းတော့မမေ့ဘူးဆိုရင်လက်ဝါးကားတိုင်းမှာတွန်းခဲ့တဲ့ခရစ်တော်ရဲ့အသွေးတော်စပြည့်တင်နေချိုးပဲ့တဲ့ကိုခန္ဓာဘုရားသခင်ရဲ့ထုတ်ပဲတဲ့ခန္ဓာကိုဘယ်တော့မှဖျားကမမေ့ဘူးမင်းတို့ကောင်းချီးပေးမယ်ဆိုတဲ့စကားမမေ့ဘူးမင်းတို့ကိုကျမ်းမာစေမယ်စကားမမေ့ဘူးမင်းတို့ကိုကယ်တင်မယ်ဆိုတဲ့စကားမမေ့ဘူးမင်းတို့ကိုအသက်နဲ့ပြည့်စုံမကအထူးသဖြင့်အသက်နဲ့လွတ်စေခြင်းကပြုတ်မယ်ဆိုတဲ့စကားဖျားဘယ်တော့မှမမေ့ဘူးနှစ်ပေါင်းတရားလည်းမမေ့ဘူးတစ်ထောင်လည်းမမေ့ဘူးတစ်တောင်းလည်းမမေ့ဘူးအဘယ်တော့စားရမလဲဆိုတာမစိုးရိမ်နေဆိုတာဖျားမမေ့ဘူးအဘယ်တော့ဝေးရမယ်မစိုးရိမ်နေဆိုတဲ့စကားစပြည့်ဘူးဟောင်းနဲ့စုတ်ကွဲနေတဲ့စပြည့်နဲ့တိုးနေတဲ့မုတ်ရှိမှပြောတဲ့ယောရှုရဲ့စကားကိုတောင်ဖျားတီးစေတယ်ဆိုရင်မှတ်တာတွန်းခဲ့တဲ့ခရစ်တော်အသွေးတော်နဲ့ချိုးပဲ့တဲ့ခရစ်တော်ရဲ့ခန္ဓာကိုယ်အဖြစ်ပြုခဲ့တဲ့ပဋိညာဟာဘယ်တော့မှဖျားမမေ့ဘူးအစာခေါင်းပိုင်းလည်းဖျားမမေ့ဘူးဒုက္ခရောက်ရင်လည်းဖျားမမေ့ဘူးခပြည့်ရင်လည်းဖျားမမေ့ဘူးကဘာပြည့်ရင်လည်းဖျားမမေ့ဘူးဖျားကတိတည်တယ်ပြောပါဦးဖျားကတိတည်တယ်ဟာလေလုယာအဲ့လူတော့ထိလို့မရအောင်အဲ့ဒီဂီးပောင်လေးကိုတော့ထိလို့မရအောင်ထိတာနဲ့တိုင်းပြည်တစ်ခုလုံးတော့အဆန်ခေါင်းပါတာတင့်ုံထိလို့မရအောင်ထိတိုင်းပြည်တစ်ခုလုံးပြဿနာတက်သွားမယ်တင့်ုံထိ
nine and the Kuru do Kayodome. Payatamiru tea. Alo Asari Yatakome. Nashi do the Mika Jabase. They don't tito me out. People won't tito me out. Not the Pama, Sadan, a chance, but time your boo. Ami, let go deep yaw chimoya. Hello. Tawika call me a mino a balo biam, mino china on balo biam, elo down so be through down so they have lope mabe as I come by a lode. Era malomache, say nesule as I come by me, nina sedule as I come by me. Chino, sabi bune, mo a doshe, my piogere, saga, kadi bigger is a caro, payaha, kayu say. ဒီနေ့ကျွန်တော်ပို့ကြည့်ဆိုင်မယ်အဲ့လိုပဲမဟုတ်သေးဘူးတမတ်တကြံဒီတမန်တော်ဝတ္ထုခန်းကြီးရှေ့ရောက်လာတဲ့အခါမှာအားလုံးမှတ်မိမယ်အီသီယိုးပီးယားအမတ်ကြီးဘိမှန်တော်မှာလာကိုကိုပြီးပြန်တဲ့အခါမှာကျန်းစာဖတ်ပြီးပြန်တယ်အဲ့အီသီယိုးပီးယားအမတ်ကြီးကိုဖိလစ်ပုကိုလွတ်ပြီးတော့တရားတော်ဟောခိုင်းတယ်ဝိညာဉ်တော်ကသူ့ကိုတခါလဲတော်ဟောခိုင်းတယ် အဲ့ဒါကဂီဘောင်လို့အခုအီသီယိုးပီးယားမှာအဲ့ဒီဂီဘောင်လို့တွေကသူတို့ကိုသူတို့ဘယ်လိုခေါ်လဲဆိုတော့လစ်တယ်အစ်ရေးလို့ခေါ်တယ်ဘီတာအစ်ရေးလို့ခေါ်တယ်သူတို့ကအစ်ရေးလူမျိုးလို့သူတို့ကတကယ်သူတို့ကတကယ်တော့အစ်ရေးလူမျိုးမဟုတ်ဂီဘောင်လူမျိုးတွေတကယ်လူမဲတွေဒါပေမဲ့သူတို့ကအစ်ရေးယဉ်ကျေးမှုအတိုင်းအစ်ရေးလူမျိုးထုံးစံအတိုင်းအစ်ရေးတွေရဲ့ကိုးကွယ်မှုအတိုင်းအခုတည်းအီသီ
ye a shema pyore zakaha. Dawe kemale piaga kyu side. Winyin o tonlaun ne taman o kemale. Eri gibaun uru piama chanageo. Winyin oga ketinya bo lambiare. Winyin oga filipune tribu lambiare. Hallelujah. Pedoma piama changeo. Kaunchi yabo tingo piama changeo. Gibaun lurelu sanga de sebeshi. Amadego Yajin as Sebeshi, Piembiade Sebeshi, Paya Lurin Epidemian Pugin as Sebeshi, Payaga 10,000 Mr. Gumamil Nepom Belaucha Mamil Kitty Belaupia Mamil Kaunji people, think Mayamaka La Shalime Kaunji people, Piada King, Mayamaka Lululame Ethiopia Maga, Payman or Doy Piami. Matri Piembiade as an Akib only as an Ouchisa. You tell Longbo, my chance are paddy. Give on Luria Sana. A muddy Luchin did it. No Tamugo Luchin did it. Payadaki at Don Pumugo Luchin did it. A Bashimo Bamaso Lobo Sanashi. Ero, Eddie keep on it. Tutia de Yau. Shako. Go Yako da Sinagili, Lulein. Ha, pay you down my congi Yabo Lena. A Lutensia she. Never Piadaki, Eddie Loyago, Ashingo Maju. Piaga Nalona Ojida. Jamamuik and Yabang Yago, which is Baruchedale, Yagoga, Payane, Padre Yayabu, Pamusolobo Sumedavida. Payane, Padre Yayabu, Tuma Pimbeles and Ashibida, eat all of Moho. Joe Piaging a Yago, Chittis, and all. An Halemum Luizio. Kai Generali. I am Pioma de Lulu, I am no, the Cararo, Ilige, Daro, not the Yamu, I am the Yawuna, since I've been going to the Yaji. Na Payane Patabido, Na Pimpiare Sanashi, Na Mayamache, Kongi Mayamache, Malopusure, Jago Pimpiare Sanashi Bolore. Elo Ludi, Magay, you know, my Piake and Pian Debide. Hello, Ludi, the Cabal, Loya Mayan on Piaga Debide. A mere Mayan on Debide. A Pioso Mayan on Pia Debide. Now that the Yalu. And I, you should be the Uma. Pachion, Luca, can you say Choma? And get Tikani Lady, Jesus, you papi bars, ya more. The Bero are the fan, may no Mudiga. We are the door to the owner, Pana Sushi. To Vanazuri, the King Osa, Miago, Piesi, the Jango, the Rabaro, the King Shina, Pitin Jado, the King the Banazugu, Koi, the Muyana, Ajado, Zagaga, Aberuni, Banazu, Yana, Matado, Singo, Bilo, Yakuma, Sayu, Banazu, Maloya, who soe, Toka, Banazuga, Adi, Aberu, Puyamini, Nai, the King the Banazu, Yago, no Libi, Lelo, Ching, Amaswana,
Tranza lo chinga, shachau e, Panazo yama, chadina, trovado di mimido, a nai, nago, lakansi chinga, a bedo, nga, buyamigo, nga, ti, ue, satan, a chansi bima, the king, we shido do a pound of go koi, nai, the king, go sepi, and tena, a bemyalo, shidani, utiago, mele, toduga, see a quarter town be and shiba di who so e. Panasuga let the seeing go you a tall time be lay a quang ayago jimalo so ye. Hobby yabby, and a shiko paiva. Matiaro to Panasodi, lema so a beauty go, the candy chimwale, a chambuga, logi daro di, mimido, a mugu, some yadu, a lendo yado to rotet, tawi, lema, jaji. Ye should be the Ubuma. Matiare banazo chimwane. Say any pimida. Amali, Chenroda, say any pimbi, a lot of yama. No, your Kaima, the Yaswema. Agua, say any pin be de Panazo, the king and chimone, and my paluchimo, the Angashima Pidare. Loka daddy had it. Mimi Amugo, Sang Yare, a lindo yaldo to the Tavi Limare. Anagago sins other than. Not the elopio in Sazia, Nizia, Machu Jo, not the elopio in Blackhound, Nabalo, Lomale, Sore, Anagago, Piensene, idea, Chilo, Chimona. We say Impino Chimona, Mo, Anagadra, Chotin, since other day, Hashilo, the King Chimona. Arago, Mayune, and you know, you know, you know, and we seen it on Pin Dime Piedoma. Lenu yare, kaulu yare, kriyan, tada zwa, agolo, hala, no, twist lulu yare, elu pyo jena mo, anaga go sinza dada. Chao di chano bibya menyiko mono mare. Chano le anaga go dini piyen simbo lowe. Dine ko ma ngapene ma mada yem lezo dini piyen simbo lowe. Nao chao la ma ngapene ma mada yem lezo dini piyen simbo lowe. Eri niya wu piyen simbo kaungso nga pale. Piyatakin pide eik mape. Na shi dodo midi ka cha ba se. Soro, Amet Pet di Gibama, who you cook it all. The Nia Yigide. Now, two dia chair. Tamayan Tadias on Kanye Dongeli. Tadias on Kanye Dongeli. The Yan Yoka, Shimbiendi, Yipuzo Jenga, Alum Mimiato, Yet Dudo, Gibam Muru, Dawi, two Yiplin Boma, Mishuya, Yitango, Puzoli. Hobby, Yabi. Gibam Muma, the Nia Yigide, two dia chair. Look at Lo Yigide. To Barole, shit town now, ma. Puzzle. The Gambus Olomiaula, Sharabo. Nakambus Olomiaula. Taway down the other king of Puzzle. I don't know how to dilemma. The town of Puzzle Babu. Abraham, eh? Toda Gone Puzzle get away. Two thou Puzzle would I name a Toda Gone Junior, Toda Gone, Payao Kuga, Toda Gone Yai, Tuna Gone Yai, Noana Gone Yai, and Noana Gone Yai, Akua, Sholomo, a Piago Kuga, brother, Tatown it! Chop at a piano better be Kuga and Mali, Pudo Ares on Machu. A launch on Chittes on Machu. The Chua, a year to Nyai down the Laupe, the Narule, the Laupe Kugueme, to Nyai down Nigua, the Nile of Sudan and Narule Nigu, Amudo Sound in Doma, Tanit Nile of Sudan and Haru about Trinta, Amudo Sound in Lama Bione, then Amudo Sound in Tapu, be the other king she, a man you buy on Luginese, then GM Messia, Amudo Sound, then GM Messia Pia. Add the Laupe, then say Guyen, Amudo Sound Laupe, Eddie Amud, then Twachi Amudo Sound, Papayama don't go to make a canamish, Pama Betty Lemish, I am Mudoji, Turu on Summa Download, Turu on Summa Download, Tim and Downing, Turu Puan Mujima Bo. Tuma Downing and Downing and Tuja Tajin, Hallelujah. Chi, Sholomo, Pulu Guguele, Jit Count the Town at Guguele. General Shima Padana, the Kam Jabu. Town Echi, a loan Jome Wapia Guguela. Lunjo me, Yampo Lone. But Piane but the Bicogo gene but the Pigan gene but the Puinin Ian but the Amen and Polo to Amen and Pia Pobire. Eddie Ludi Pia, Chimare, Ama de Pira. Ama Chichi Mama Pira to the Abdule, Chichi Mama Nalona and Pia Gugue Dure. A song on Gugue Dure. Nalona Chima Gugue Dure. To Miari Messi Nala on Gugue Dure. We go get him a poo, get it to me. Pull on it to me. A launch on Piamma. That's what Lo Shale do. Long to Abbasi. Think back at Louis, Piaga, a launch on Biagongi be made. Now she told me to get Javasi. Ero, Timatu Balule, Nia Yigide, Ain Nia
meaning in general, baby, Peter Kama, go quenching ye. Chide any ma child to go lumiao. A pseco go lumiao. Diniama, the get a tape, she didn't The Kego, Nalona Piatakin, the Bojare Niama, Piatakin, the Bojare, the Gay Yayore Sane, the Gay Piago, no Sidana Sane, Lude Malopude Bonsane, Nalona Jim and Coquere, Sholoway, a Madame Ayan Piatakan, Joy like Babarizro. Payan, Sapayan, eh? Nacho. Tomu Night, Tarabia, the Yaka, a Madrin, Sholomo, a Tin Shale. Nga biya mi suku taunlo hu piyarikin meido mu yi. Shomong ga le kuro yi chun chano yi abba dawe di. Shiro nai de bo piyaw yi tama diya piyaw me chinti ya atayin chinti ne nyi. Tu nai miyazwa to jesu gu piyro mu bi. Yenidu yin shidi atayin tu yi yaza blimbo ma. Tanya to ta gu tu a bedanara mu de pye. Tu apu jesu diya gu saun shao do mu bi. Yakuma, a chino e piagin tower of ya, Kuro chungu, a bad dawe e goza, shimbia yana kandado movie. Do yare a chino di tunga piba e, twelve inching a matanai ba, yu chero muye, a ye, a two apia, a timati, miapiazo, do, kuro e lumioji elena, Kuro chun shiva e, dope kuro chundi, kuro e lurogo, the yansi and naimi a chong, kaumakongo, pine chawi. Tita to nyango, petanaro muba, imyalo, miazuato, kuro e ludogo, a bedu di, go a lu liao, tayasi and I'm bami new, town shao e. Toro, Sholomo, town shao to, patana, sagago, taurav yadi, nitta domu e. Sholomo, a piatakin, a madriale, a matemadrida. Does we aim at him a piatakin drida? The gadriala, the gadrida. A matema, call it a manadrida, the gadriala, the gadrida. ကျွန်တော်အချင်းချင်းအိမ်မထဲမှာဖျားသခင်နဲ့အချင်းချင်းတွေ့တယ်တွေ့ရတိုင်းမှာဖျားသခင်ကျွန်တော်အရှိမမရဘူးကျွန်တော်အနားမှာနောက်မှာပဲရတယ်ကျွန်တော်နောက်မှာလူတယောက်ရှိနေတယ်တယောက်ယောက်ကစကားပြောပေးတယ်အဲ့ဒါဘာတူလဲဖျားသခင်ကျွန်တော်အချင်းချင်းအိမ်မထဲမှာဖျားသခင်နဲ့ဆုံတယ်သူအိမ်မထဲမှာဖျားသခင်နဲ့ဆုံတာတကယ်ဆုံးလားတကယ်ဆုံးလားကျွန်တော်ဝိညာဉ်နဲ့ဖျားသခင်ကဝိညာဉ်လောကမှာတွေ့တ
ကျွန်တော်ပုံကိုတယောက်တင်းတော့မှာမတက်ရတာလကောင်အဲ့ဒါဖျားဟာလေလုယာဖျားပကင်းနဲ့စုံဘူးလားစုံဘူးတယ်မမလဲအိမ်မထဲမှာဖျားကျွန်တော်အိမ်မထဲမှာကြွလာပြီးအိမ်မထဲမှာကြွလာတာရှောလမုန်ဖျားအပြစ်မတင်ချရမုန်အိမ်မထဲမှာဒါပေမဲ့အိမ်မထဲမှာဖြစ်တဲ့အဖြစ်ပြကလူရတာအိမ်နေတာဝိညာဉ်ရမှာကျွန်တော်ဝိညာဉ်နဲ့ဖျားပကင်းနဲ့စကားပြောနေတာဒါဆိုအိမ်မထဲမှာလည်းဆူတောင်းလို့ရလားရတာပေါ့ရ
ตั้งชนวนนี่เนาะตนลงน่ะจนจบมูเลยตะเย่จนมาเลเซียมาไอ้นี่เลยเฉยมาจนบ่มาตั้งชนวนนี่เนาะซ้นตนลงพี่တော့ตะโกลงตะไล่ตัวไอ้นี่เลยไอ้อย่างมาตะโกลงตုံคาพี่တော့ตะไล่ตัวโหลผิดเลยลูอ่ะตีแต่ไม่ทุบลงไม่อยากตะซုံตะหยอกก็ลาพี่တော့ยาก้งเนี่ยเนาะก้องเนี่ยแต่มันนบ้านลงตัวไอ้อย่างมาลานบ้านลงน่ะไอ้มาแท้มาတော့พยาธิกินเนี่ยทิ้วไปพี่တော့อเปญมาขัน အိမ်မထဲမှာတော့ဖျားသခင်နဲ့ထိတွေ့ပြီးတော့အပြင်းမှာခန္ဓာကိုယ်တက်လိုက်သလိုဖြစ်နေတာအဲ့အတွေ့အကြုံဖျားသခင်ညပေးပါစေဆာငတ်တဲ့သူတွေပေါ့ပေးပါစေဖျားသခင်ကတွေးကြုံတဲ့အိမ်မှာဖျားသခင်ညပေးပါစေအာမင်ကောင်းကင်တမန်တွေ့တဲ့အိမ်မှာဖျားသခင်ပေးပါစေရှောလမုန်လိုပဲအိမ်မှာတဲမှာဖျားသခင်ကကိုယ်တိုင်လာစကားပြောပါစေအာမင်ကျွန်တော်အိမ်မှာတဲမှာဖျားသခင်တွေ့တာတွေ့တာပဲ အဲ့အိမ်မှာတဲမှာဖျားခင်တွေ့ပြီးတချို့ကဖျားခင်နဲ့မဆုံဘူးအန်ကောင်းတာမဖြစ်ဘူးအိမ်မှာတဲမှာတွေ့တယ်လေအဲ့ဒါအန်ကောင်းတာဖြစ်တာဗောအာမင်အိမ်မှာတဲမှာတွေ့တယ်တွေ့တာပဲအိမ်မှာတဲမှာကောင်းကင်တမန်မြင်လဲမြင်ဘူးတာပဲဝိညာဉ်နဲ့ပဲမှာတွေ့တာဝိညာဉ်တော့ကမှချိတ်ဆက်တာဗောဖျားခင်ကနာဝိညာဉ်ဖျားဖြစ်လို့အဲ့ဒါယေယီလေးမဟုတ်တကယ်အမှန်ကန်အဲ့တော့ဖျားခင်ပြောတ
Tuh, ini macam apa? Siapa yang pilih sekarang? Tegela,
Tahun malu biar tahun lu yalah, yalah boh tahunnya. Cina ura, dilu dia ura yasi muda. Ngeri ni kerana dilu dia ura yasi muda. Elo sholam uang tu chain dong bahasa nasi le. Tu nala unda, eri mah piada kene sekarang biar kapola. No ni dia chain mah twist lu yalah. Ei biar chain mah wini ya twist lu mian. Nala unda gombor. Cepat bayi tahun lemah dia no. Sholam uang tahunnya. Cina ura, dilu dia ura yasi muda. ညာပညာပေးပါကျွန်တော်အိမ်မက်တွေထဲမှာမှန်ကန်တဲ့ဆူတောင်းနေသူတွေဖြစ်ပါစေအိမ်မက်တွေထဲမှာဖျားတဲ့ခင်ကိုမှန်ကန်တဲ့စကားပြောတဲ့သူဖြစ်ပါစေအိမ်မက်တွေရတဲ့အခါမှာမှန်ကန်တဲ့အတ္တိကျူရှိပါစေအိမ်မက်တွေမတ်တဲ့အခါမှာဖျားတဲ့ခင်နဲ့မှန်ကန်တဲ့ထိတွေ့မှုခံစားပါစေဖျားပံကိုရှင်းလင်းစွာကြားတဲ့သူတွေဖြစ်ပါစေနားရှိတော်သမီးတွေကကြားပါစေအဲ့တော့အိမ်မက်တွေမှာဖျားတဲ့ခင်ပေးတယ
pay at the Madagayala. Yala. A madama piadakin pida at the Madagayala. Sadam Braule de la. General Ludio, Ningeria by a penisro. A mamma yen and men a piaumian, you are it. Sadang Ningeria over a head to Nara. A mamma in Baloam le piaumian, you re. A madama. A council, Macau, a madama, Macau, Macaunare, Sadan, twist no blade. Mare. Pelagina, twist viola, Shalmo, Mabe will be at the Madagayala, Pede will be at the Madagayala, Pede will be at the Madagayare. Cho Muigri and Tiniti. A madama, Pelagina, Pime, Rupio, a madi aloa, the girl appima yapi dapide. Sadan, nothing or less at Hara. Chino diniane, chinare. Aima Dema Piadakin, Pedemia Alo at the Majola Bazi. Piova, Aima Dema Pedemia Alo. Aima Dema Pede Suchesu Alo. Aima Dema Pede Betechin Alo. Aima Dema Pede Chuewajin Alo. Yeshuna Manai. A Pima Yabazi. A Pima Miabazi. A Pima Payabazi. Amen. Cuma pertama uzo, nanti orang sakon ema, ingin bayar, pawalo ingin ingin apa, nanti orang sakon mah ingin bayar. Eri ingin mah pertama uzo cuma jisro cimuan buat, jisro cimuan yang orang orang cuma mida azukolo. Anak cuma chance awak kahne mah tuaju biro, chance awal eju itu ada lau. Eri mingguan, cuma mida azu wine time ni deh. Tim that the guy, Rompido is a boy, ye, Midazu are tiny lepons. Shoot the yet, the yard. Ha, not ta imatema canakna mapure. Ta imatema canakna mapure. Piacano aim by be me, any aim, the Romeo Midazu subi chis or chimuamazwa. Nip on yas or chew aim a matter. Chew aim a matter. Pido, nit suck on the nilo. Second the nilo, such a nilo. When you go on with the Sia Uzina, the end of him up here, go by in Tabby Bilo, Prophet Bure. Prophecy Leshire, a Malaysia, Arachano, the Gaton Oshi Yola. Chow, aim by Yamelo, aim by Tema, aim by Mineduri, Catakin, Mien Queen Bibazi. Aim by Tema, car seated to the car comes out seated to the car by Yaladri, Catakin Bibazi. Aima tema yare jadu de piyada kim bebasi. Aima tema yare painsai mu de piyada kim bebasi. Aima tema kaune ya shidam ya alo. Yeshu nama na yola basi. Aima tema pida piya abdi mata ke pida pide. Aima tema jara alo abdi mata ke yame. Aima tema jara jadu abdi ma yame. Aima tema jara pinyat abdi ma yame. Aima tema jara wingwe abdi mata ke yame. Cuma nula reka ha aima kaune ma biduane aima kauna bemo. Eri kaum ini ingin mengatakan maya ulam eh, sholom orang mungkin apa pinya api mereka, tapi ya ulam pinya. Tuh mana dia le? Pada zaman ni aku keliru dia buat mana, sholom pinya ya tuh esok dia le. Ingin mana biru api mah, jenisan yang ada yang itu cip biru, tin lusaun yang ada itu cip biru, ingat dia ayau yang esok luli minali me. Nasi doh timi ni kacau sih, erop sholom orang tahu ni esu tahu. Ayam dah boleh jalan. Pada kian ayam dah boleh jalan. Kalau pada kian bapak berazu, siapa yang? Cikgu siapa bapa?
ငါပေးဤရှေးကာလနဲ့တင်တော်သူတယောက်များမဖြစ်နောင်ကာလနဲ့မဖြစ်နိုင်အောင်ဉာဏ်ပညာနဲ့ပြည့်စုံသောစိတ်ဝိညာဉ်ကိုတင့်အားငါပေးဤထိုမတပါတင်တဲ့သူတော်ရှင်ပြန်တယောက်ကိုများတင့်လက်ထပ်နိုင်မရှိစေခြင်းငါတင်မတောင်းသောစုစီးစဉ်ဥစ္စာဂုံအတီကိုငါပေးဤအာမင်ဟောကြည့်မင်းမတောင်းတာတွေကိုလည်းငါပေးမယ်အိမ်မှာတည်းမှာတပြောပြအောင်စီးစိန်လည်းပေးမယ် ကြောင့်အိမ်မတဲမှာစီးစိန်ပေါ်လာရင်တိထားပါဘုရားအသင်ကိုစီးစိန်ပေးတော်မယ်ဖျားပကင်အိမ်မတဲမှာဂုံပရေပြရင်တိပါပါဘုရားသခင်ဂုံတရေတွေ့ရတော်မယ်အိမ်မတဲမှာသင်တဲ့ကင်လူကြီးတွေနဲ့လက်ဆွဲနှုတ်ဆိုင်မကြခင်မှာနှုတ်ဆက်ရတော်မယ်အိမ်မတဲမှာသင်ရတဲ့ယာတို့မကြခင်မှာသင်ရတော်မယ်အိမ်မဒီထဲမှာရတဲ့ငွေသင်မကြခင်မှာရတော်မယ်အိမ်မဒီထဲမှာရတဲ့ပိုင်ဆိုင်မှုအားလုံးအာမင်ပြောအောင်အ
Moke, a tone, Zabi, Boo Hong, Shima, she did, do it on kind hearted, do it on. At that Chana Yare, Kongji Yare, so you, Zabi, a thin and mo of the kind that thing, a Kongji Mayasia, Bach on my machine, Ama, a thin Mayasia, Bach on my machine, Machimiosia, Bach on my machine. Now she told me to get Jabasi. You know, Ama, the other game, but a meal season be where. I think my Bayamle, season yet. Meal gondry be made. Tima Bayale, gondry yare. So, I met him at the Kalijai. Hard to get Chiji at the table in my mother. But then tell you, ah, I make a gong like that. Gong like that, so they assim my yenne. Gong like that, so they assim my yenne. Jung Chichin, Pshilame, so they assim on toi. Hallelujah. Eddie attacked the bones than Epshilame, so toi. Eddie attacked the bones than Anga Payamiswa, Jung Chichin, she winker. Ama Tema Pida, I don't want to my beam. Ama Tema Yare Pines, I don't want to my yame. Ama Tema, she did season along a thing happy day. Now she told me the Gajabas. Now the car, Angie, Sally Sanga. Angie, say about Dawi Chindi a dying. Nga Lando Laiwi. Nga see in Chep, Pinyet, the Arugo, San Shaoli. Ta she do a tegule, Nga Pimi, who made no mu ye. Sholomudi, no you, Ama Pim Mango tea. The pan Jerusalem, Muru Toy, Tarabia, Brain, Tetaro, Shima, Yele. Mishoya ye, meta haya yetogo puzo ye, chu a pound of poop, wego see in domo. Hobby the man, Sholomo. Tap your piadanga, Pida bemobu. Takare, Palo atashiames when Nilan appear in Madame Pide. Timabore, then by Dawichin and Ainchin. Nah seen a pinion the yaw so shouted. Tazumi, she read the lena be made. Come up a season. Pinya, along Pio Magavene. Eda de go, ye she can't agenes or Langan Lilan be made. Paya, goma peri, seize, pinya, chua, eda yare. Better na bale, a jayma can't out. Aumin jinyare, a jayma can't out. Chua jinyare, a jayma can't out. Shadu yare, a jayma can't out. Paya, imadema de caribure, palu cha cha yao to hamile. So, if you have a little bit of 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 Yishi Kansame. Chapalu Atashi Amle, Sudalepia, Imatema Timbide. Tijama Timbibazi. Aumin Jingo Yishi Kansabu Piakin Timbibazi. Chuewa Jingo Yishi Kansabu Piatin Bibazi. Pate Chingo Yishi Kansabu Piatin Yama Timbibazi. Tita Balloon Timbibazi. The Chimu Yimi Naching Timbibazi. Ero Sholomon Balo, Eddie Mayabido, Jerusalem Piabi Taku. A mamma yakin let go quere. A mayabido let go quere. A mamma yakin on a second day. A mayabido let second day. And I know what you mean. Jesus to be our lemon happy.